Musica. En todo caso, pa locual cu ta e festival aki, aunke nan tin un atencion bastante grandi riba festival Cantica di Caya. Sí, nos ta bezig di parti Fundacion Chico Harms cu e celebracion di Dia di Brasil. Anto e festival Cantica di Caya ta un parti di nos celebracion cu ta start cu e Cantica di Caya y ta caba te dia un di september cu ta e parada cultural cu ta tuma lugar paso di 14 aña. Excelente, excelente. En todo caso, e festival mes ta tomando lugar e weekend aki. Yes. Um, contame un poco, con, con, con ta bayendo cu preparacionnan pa cu esaki? Sí, um, preparacionnan ta bayendo all out. Nos ta hopi contento cu tur e colaboracionnan cu nos ta hayando e aña aki. Nos ta premira un dos anochi uh, hopi bunita, uh, cultural, yena cu alegria y musica. Y nos a cera pa cu e festival di adulto cu ta tuma lugar djasabra 27 di juli. Nos tin un total di cuater banda cu diestres cantante. Di cual cantantenan cu nan ta nombernan conoci. Mi ta duna e mi ta bay slek e nombernan. Nos tin ganador di aña pasa di e Cantica di Caya cu ta señor Robert Maduro cu su Alma Folklorico. Hunto cu ne ta bin tambe Rolindo Dortalina. Dortje. Si, segun mi tambe Robert Maduro Junior. Robert tin cu caba di confirma esey. Y pa prome biaha ta subi stage den un festival folklorico Casper. Casper! Jair, ke pasó? Ambiente? Asina mes. Hopi nice pa wak e nos hobennan tambe cu ta join. Y sigur Casper ta conoci pa pa den temporada di carnaval a haci un furor cu su cancion y ban wak awor ta bin trece pa nos den e parti di cantica di caya. Nos tin tambe Rincon Boys cu ta participa cu Jorien Angela y cu Tyson Cruz cu tambe ta halando hopi atencion. Tyson Cruz tambe ta un monarca no? E ta e ta rey di e tumba loco. Si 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 E ta conquista un rato aki eh. Nos tin tambe Sabor Criollo hunto cu Jason Kelly ta un di participantenan. Jason Kelly tambe ta un persona hopi conoci, tambe a sali rey di dande varios biaha y tambe den mundo di tipico. Y nos tin grupo di tambu di Luis Maduro cu nan ta bin cu seis participante cu ta Ramon Arrindell, Angelo Colman cu tambe ta un persona cu ta participa den hopi festival. Nos tin Ishmeray Yubetana, nos tin un duo di John Freddy Montoya hunto cu Vanessa Alvarez. Si, interesante tambe. Tambe nos tin Aldrin Maduro y tambe Frank Kok cu su cu su cancionnan, cu su titulonan semper aparte. Esey djasabra nan ta scucha e titulo. Oh Frank, John Freddy tambe kende a sali nos poeta di patria aña kinan, dus tambe ta bay busca en todo caso. Sí, tambe ta bay participa. Conquista un titulo nobo. Ah, bo sa, nunca bo sa. Ta nice pa wak e entusiasmo pa cu e festival, pa e, bo sa, tur esnan cu ta bezig ta volg nos tambe y nan ta, wow, contento, support den forma positivo y esey ta grandi y pa nos hopi importante paso nos audiencia y tur esnan cu ta bin apoya tanto e cantantenan pero tambe apoya tur nos actividadnan. Ta danki na nan ku ta hasi e aktividatnan di selebrashon di Dia di Brasil unu grandi. Klaro, klaro. Importante pa nos, paso nos ke promové i mantené tanto e parti sera konosí kiko ta nos folklor, pero promové tambe e parti kultural i pa mas hende por partisipá den eventonan ki sea komo komo un persona ku ta partisipá den den parada, den festival òf tambe sea bo ta bin para na banda pa apoyá esnan ku ta Ku ta partisipá bijvoorbeeld den e festivalnan òf den e paradanan ku nos tin. I tambe pa djadumingu nos tin e ora e pa e kantika di kaya di infantil hubenil ku ta kuminsá pa seis ora i media tardi. Akinan nos tin tres grupo, anto nos tin Brisa Tropical ku ta bin ku Liziane Webb ku ta un muchacho tambe ku ta hopi konosí. Lizzy! Nice, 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 nice. Tambe nos tin Alma Folklorico, mi mi no a get e nomber di e muchacho di Alma Folklorico, mi tin e robes kinan. Y mi tin un tipico Don Juan cu lo compaña algun mucha tambe. Dus nos tin total di seis participante pa e festival di mucha. Anto e ta e ta mustra di bira dos anochi interesante. E ta interesante. Mi tin entendí cu pa locual ta infantil lo bini ta prome aña, ta su. Ta su so, nos a nos a pone apart pasobra e tabata nos a ta haya un, dos, bo sa. Pero ya awe biaha nos tin seis ku pa nos e ta algu positivo pasobra esei ke men ku interes ta krese. I nos nos ta deseá pa otro aña nos tin manera un diesinko mucha nega ta partisipá. I i bo sa bo ta inkulká asina pa nan e amor di den kultura pa nan dut mee na e. E parti di di fundeshi di ken nos ta. Mi ta kere e e locual ta e parti importante akinan ta hopi bia nos ta haya e e pregunta cu cancionnan tipico eigenlijk bo ta tende nan despues di diesocho maart bo no ta tende nan mas. Dus mi ta kere esaki ta un bon chance atrobe ta temporada di vakantie di cual e muchanan tambe esei ta cuminsa einan tambe no e muchanan a por prepara pa un pa un festival mas en todo caso. Dus ami ta wak ta puramente crecemento ta bay tin despues di esaki. Correcto e ta E ta un aporte hopi grandi, mi ta sinti, loke ku Fundashon Chico Harms a bin ta hasiendo kaba pa sinku aña, pero total e parada mes kultural, no mi bisa ta bai otro aña ta nos ta kumpli diesinku aña ku tin e parada kultural i e festival Kantiga di Kaya mes esaki ta su di kuater edishon, otro aña nos ta selebrá sinku aña tambe. E ta solamente e meta prinsipal ta pa engrandesé e kultura, pa partisipashon, ban inkulká e amor pa loke ta di nos den nos hendenan i i tur esnan ku ta no solamente nasí akinan pero ku ta biba akinan tambe pasobra ta importante pa nos konosé i krea oportunidat pa nan ser konosí ku loke ta di nos. Nos bishitantenan tambe, parada kultural, parada di lanterna e ta e ta algu masha gustá i ku poko poko mas e ta krese pasobra bo ta wak anti kaminda di trempan hendenan ta bin Pone nan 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 auto, nan set up, famianan ta bini hunto en esei ta bunita pa wak na final ora nos ta culmina e celebracion di e e celebracion di dia di Brazil. Pasobra ta full e actividad cu ta cuminsa e weekend aki cu Cantica di Caya, pero e ta bay te dia un di september cu nos ta cera cu e parada folklorico cultural. Tremendo, tremendo. Asina menciona anto. Nos aki na Aruba nos ta gusta un parada. Mi carnaval nos ta enjoy completo. E Jump Up do Caminda asina ta awor aki nan nos tin den e formato di cancionnan tipico di cual Kiremi bo ta bay enjoy. Nos meta bay ta presente e weekend aki nan. Nos ta nos ta join Fundacion Chico Harms pa prome biaha cu mi ta bay MC locual ta e festival aki nan. Dus pa mi ta honor completo pa por forma parti tambe di locual ta e festival aki. E pregunta di oro, e entrada pa locual cu ta esaki? E entrada pa ambos anochi ta dus tanto pa dia 27 y dia 28 ta 10 florin pa adulto y 5 florin pa mucha. Nos ta tenele un prijs di famia y tur loke cu nos ta cu ta drenta tanto via entrada, nos tin bari cushina bon surti, ta bay bek pa asina nos por sigui organisa pasobra organisa actividadnan asina ta costoso ta ta y ta hiba hopi trabou. Y nos tin cu gradici tur nos sponsorsnan y nos como 70 boluntario cu total tin cu ta traha pa e periodo aki tanto den e festival. Dia diesshete di augustus nos tin e Batacaso Tipico cu ta mesun gruponan cu a participa den Cantica di Caya ta bin e anochi ey y ta presenta un fiesta pa e comunidad. Bo ta bin bali e piesanan cu nan a presenta pasobra bo sa ta composicionnan nobo cu ta sali. Pasobra tur composicion pa Cantica di Caya mester ta nobo. Ke men asina tambe bo ta aporta na engrandece bo bo cultura musical. Y dia 24 di augustus nos tin e coronacion di reinanan. Dus tambe tin ocho titulo di reina cuminsando for di Preti Wowo Cultural cu ta esun di mas chikito te na e Pilar Cultural ta esun di mas grandi. Dia 30 di augustus nos tin e parada di lanterna ku ta hopi gusta ku ta kuminsá shete or di anochi ku tambe ta e ruta di e e mesun parada. I dia 31 di augustus nos tin un show di tambú i baile ku tambe ta shete or di anochi na Sentro di Bario Brasil i kinan tin un grupo di baile di Kòrsou ku ta bin join bin uni pa e wikènt di selebrashon ei pasobra nan ta kumpli 50 aña di eksistensia anto nan a Scoge pa bin celebre akinan cu e hermandad di e islanan. Dus it's all great y nos ta termina e ora ey dia un di september cu e parada cultural. Tremendo, tremendo. Mi ta kere ora cu ta mas cerca di locual ta bira e vooral parada di lanterna kende pa hopi aña bo ta wak ta crecemento so ta tin tambe y parada cultural tambe. Mi ta comprende cu kisas e solo aki pero kere mi una bes bo drenta den e saus, den e jeito bo tin bo awa, ey trankilo no ta problema. Ora ta mas cerca mi mi ta kere nos lo Sí, nos cuminsa lo bek papia tambe mas over di esei. pa pa gruponan cu tini tambe e sigur cu lo participa pasobra e ta algo sumamente great mes locual Sí. cu bo ta bezig cune y pa tin un fiesta ora cu tur e cancionnan kinan zona ken cu ta cu sali ganador tambe djasabra y djadomingo bo ta bay tende nan bek anto esey ta e e e Sí. henter. e bunita di henter esaki. Sí, korekto. Pasobra ta e mesun kanshonnan ki ta bai, nan ta bai lusi bèk riba kaya. Ke men nos ta excited, nos ta invitá pueblo di Aruba kompleto pa bin Centro di Bario Brasil. E weekend aki ta serka nos, bo mester ta. Bo por probechá otro aktividatnan rònt, pero bo ta end up bin serka nos pa bin support tanto nos nos adultonan djasabra i nos chikitonan djadumingo. Un biaha mas djasabra ta kuminsá ochor, ta solamente dies florin pa entrada pa adulto i sinku florin pa mucha. Djadumingo ta mesun kos, nos ta kuminsá seis or i mei pasobra ta un festival pa mucha i tambe ta dies florin pa adulto i sinku florin pa mucha. I e ambiente di manera ku Sentro di Bario Brazil i e selebrashon en torno di Dia di Brazil kon esaki ta wòrdu selebrá pariba ta úniko. E ta algu ku mi mes ta atmirá, promé komo atmirador pará na banda i e último dos añanan aki komo kolaborador ku Fundashon Chico Harms i E aña aki como vicepresidente di fundacion ke men. Tremendo! Excelente! Nos ta going for it! Exactamente! Raquel, masha danki pa join nos awe tardi y nos lo keda pendiente sigur pa mas. Danki pa e espacio y bo mesa nos ta topa e weekend aki pariba. Exactamente! Sigur! Así ta Raquel hunto cu nos. Di manera cu nos a menciona e weekend aki e ta bay pa asina ki nan por duna aporte na un festival cu manera cu Raquel mes a menciona aña pa aña ta creciendo mas e aña kinan Bo tin vooral den locual ta esnan adulto, pero tambe den esnan di mucha. Bo tin esnan cu ta participa den literalmente tur festival. Dus ta keda na bo. Bo por yega pariba en todo caso pa asina kina nos por aporta na tur dos dia, djasabra y tambe djadomingo. Asina ta.